Bore da iawn I chi, a'r fora mor hyfryd. Mae Sul yma, sy'ch chi'n dilyn, y calendar eglwysig yn Sul y Drindod. Wyddwn I ddim, tan mod i'n gwrando ar Gwasanaeth a radio y bore yma. Ond hefyd, wyddwn I ddim tan y bore yma, bod e'n Sul agor eglwysi. Church openings. Hynny yw, mae eglwysi sydd ddim fel arfer yn cael ei defnyddio ar y Sul erbyn hyn, adeiladau hynafol ar agor yn ystod wythnos mwyn I ymwelwyr cael gwerthfawrogi yr hyn ydyn ni wedi etifeddu o'r gorffennol. Eglwysi ar agor, a mi fyddai'n cyfeirio mwy nes mlaen am agor a chau drysa capeli ac eglwysi. Gyda'r emyn 125, fe hoffwn ein bod ni'n darllen bob yn bennydd Rhiannon, a wedyn byddai'n ychwanegu rai geiriau sy'n ychwanegol at y pennydd, a wedyn fe nawn ni ganu y pennydd. Di hynny'n iawn efo chdi? Dau mathemategydd yn deall yn gilydd, da ni. Mae'n emyn gwych iawn, fel y gwyddoch chi, y cyfeithiad ardderchog gan y parchedig Dafydd Owen oedd yn gynwynidog, ble ges I fraint, yn wynidog yn Gibe a Bryn Aman a'r prif athro Aled Lloyd Davies. Diolch iddyn nhw am gyfeithiad ardderchog iawn. Rhif ydy 125 a fe ddarllenwn ni ar y cyd y pennill, bob yn bennill, fyddai yn ychwanegu gweddi fach, myfyrdod bach, ac yna nawn ni ganu y pennill. Dwedwn gyda'n gilydd. Diolch am roddi I mi'r bore, am bob rhyw newydd ddydd a ddaw. Diolch am sicrwydd fod y meichiau o'r llodanaw. Diolch hwnnw dad am y dydd heddiw, am fore newydd, am yr awydd a'r dyhead a'r iechyd I ni godi o'r gwely. A chyfle eto I ni ddod yn hyd, I gydnabod mae ti yw ein harlwydd, a ti yw awdur ein bywyd, a ti hefyd yw'r awdurdod ar ein bywyd. A dywedwn, diolch hwn, fe ganwn. Fe ganwn. Diolch o'n I ti am lu cyfeillion, cwmni caredig pob dyn byw. Diolch am brofiad wnaeth fy nhymell at faddeuan Duw. Da ni yn diolch I ti o dad am ffrindiau. Ffrindiau ffyddlon, ffrindiau dibynadwy, ffrindiau caredig, ac am ein teuluoedd hefyd, ac am fagwraeth Cristnogol. A diolch beth bynnag yw ein sefyllfa, beth bynnag yw ein gorffennol, bod ni'n cael ein cymell I geisio dy faddeuant Di o Dduw. Gyda'n gilydd y trydydd, diolch am waith I mi gyflawni, harddwch a geir mewn lliw a llun, diolch am londer cerdd goleuni, diolch am bob un. Fe ddiolchwn I ti o dad am weithgarwch urdd gobaith Cymru. Am yr hyn a welwyd a'r hyn a glywyd, a'r hyn ydyn ni wedi werthfawrogi
ym mywydau ein ieuenctid ni, am londer cerdd goleuni. Diolchwn am bob un. Diolch am lawer gofid bychan. Diolch am bob caredig air. Diolch o Dduw fod arweiniad i'r byd yma bamair. Mae yna ofidiau a phryderon yn dod i'n rhannu o dad fel y gwyddost. Ac yn y gofidiau a'r poenau meddwl ac efallai poen corff ac afiechyd, ein diolch am y rhai sydd wedi gofalu amdano ni. Yn feddygon, nyrsys a gweinyddwyr, a diolch am bob gair caredig nath ein calonogi ni ar y daith. Diolchwn yn arbennig y bore yma am dy air di, am yr ysgrythorau, yr hen a'r newydd, i fod yn llusern i'n traed. Diolch am arweiniad dy lan ysbryd, a boed i ni fod yn frwd ac yn barod i dderbyn o'r hyn yr wyt ti yn ei gynnig i ni. Diolch i ti dy fod ti'n parhau i garu'r byd, bod yna bechhodau trist a difrifol iawn yn digwydd oherwydd rhyfel a newyn, a da ni'n cywilyddio o achos hynny. O dad, gwrando ar ein cri. Siarad wrthym. Diolch am roddi sylw ein tref. Diolch am ddwyn i ni blandynion, ei wyn a'i bara. Diolchwn, Dad Anwyl, am ein cymdeithas a'n cymundeb a'n gilydd, wrth allor dy ras a ddfyddiant. Diolch am i ti ddwyn i ni gobaith yn ein hanobaith, a goleuni yn ein tywyllwch. Diolch o Dduw di-draed y gariad. Diolch am na fy nhalon ni. Diolch am i ni deimlo'r ddyled i roddi clod y ti. Da ni yn diolch o Dad, nad oes terfyn a chyfyngder a chyfyngu ar dy gariad i tuag atom, nad ydym yn heiddi. Ond gwyddo mae tad trigarog a thosturiol wyt ti, ac felly rhyddha ni o bob euogrwydd a phob caethiwed sydd yn ein carcharu ni i'n corffennol. Amen.
gyd ymateb? Dwi'n meddwl bod yna gymaint o gyfoes yn ein hymyna ni wrth ei canon o weithiau, da ni ddim yn llawn gwerthfawrogi. Wel, 3 darlleniad byr sydd gen i y bore yma. Yn gyntaf, bedydd Iesu. Pan oedd yr holl bobl yn cael ei bedyddio, roedd Iesu ar ôl ei fedydd yn gweddio. A gorwyd y nef a disgynnodd yr ysbryd glân arno mewn ffurf fel colomen, a daeth llais o'r nef, ti yw fy mab yr anwylid, yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. I gyd yn hoffi cael ein canmol, da ni. Yn bwysig bod ni'n cael cadarnhad o'n perthynas a phobl. Ti yw fy mab, yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. A dyma dechrau gweinidogaeth Iesu, wrth gwrs, pan oedd yn cael ei fedyddio gan ei gefnder, Iwan. O'n i'n darllen y dydd o'r blaen am ymateb tad Charles Darwin, pan oedd Charles wedi methu yn ei flwyddyn gyntaf yn y coleg meddygol yn Haeredin, ac wedi esgiluso y darlithoedd, ac wedi ymddiddori mwy beth oedd yn yr amgueddfa, yr anifeiliaid a'r planhigion. A medde'r tad wrtho fo, wrth iddo ddychwelyd gartre i Amwythig. You care for nothing but shooting, dogs and rat catching, and you will be a disgrace to yourself and to your family. Tad yn cyfarch ei fab, ond oedd Iesu wedi synhwyro geiriau hyn, ti yw fy mab yr anwylid, fy anwylid i. Yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. Agwedd gwahanol iawn i ymateb tad Darwin. Ac yna, gael ein hatgoffa o'r Silgwyn, oedden ni'n dathlu gyda'n gilydd y Sildwetha o pennod cyntaf Actau. Ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch. Fyddwch chi'n derbyn grym, fyddwch chi'n derbyn gallu, fyddwch chi'n derbyn rhyw ras pan fydd yr ysbryd glân yn dod arnoch. A byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem, ac yn holl Judea, Samaria a Chymru, a hyd eithaf y ddaear. Ac yna, symud ymlaen i lyfr yr Actau, Paul yn tystio i'r arglwydd Iesu yn Ephesus. Ac yno, daeth o hyd i rai disgyblion, a gofynnodd iddynt, a dderbyniasoch yr ysbryd glân pan gredasoch? A meddai'n twythau, na dda. Ni chlywsom ni, hyd yn oed fod na ysbryd glân. Dywedodd yn tai, a pha fedydd yn te, bedyddyd chi? A te bersa'n twythau, a bedydd Iwan. Ac meddai Paul, bedydd edifeirwch oedd bedydd Iwan, ac fe ddywed wrth y bobl am gredu yn yr hwn yn dod ar ei ôl ef, hynny yw yn Iesu. Pan glawsant hyn, fe bedyddwyd hwy i enw'r arglwydd Iesu, a rodda Paul i ddwylo arnynt, a daeth yr ysbryd glân i ddisgyn arnynt. Boed i ni gael cymorth yr arglwydd i werthfawrogi y gwirioneddau hynny. Wel, fel athro sydd wedi ymddeol, o'n i'n sylweddoli ar fydd y cad yr hanner tymor na fydd yna plant. Ond dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y plant, a mae o mor dda, dwi'n meddwl,
Dwi'n fel dylwn ni rannu o i chi, achos ni gyd yn blant i'r arglwydd. De stori am Cynwyl a finne, o'n i'n ffrindiau mawr. A braint oedd cael nabod o fel gweinidog a fel darllenydd, ynddo. A oedd Catrin darlithio'n holeg Coleg y Drindod rhyw 4 blynedd yn ôl. Ac o'n i'n pregethu'n so ar y mynydd y Sul Canlynol. Ac o'n i'n cynnig lifft yn naturiol i Cynwyl i Gaerfyrru. Dweud o, wel beth am yn i aros noson a ddo i efo chdi. I so ar y mynydd, nagos i'w gartre. A ddeithon ni, a ddeithon ni, wel, hoffi di gymryd rhan darllen na. Just gwrando fydde. Wedyn ar ddiwedd y gwasanaeth nes i ddweud, wneith y parched i Cynwyl Williams gyhoeddi'r fendith, ysgwch y dda, a dyma nhw'n cael 10 munud o breges ychwanegol atodiad. Ond dwi'n meddwl, a o'n nhw'n gwerthfawrogi hynny, ysgwrs oedd o'n cyfeirio at deuluoedd oedd o wedi nabod. A dwi'n meddwl mae dyna oedd yr ymweliad olaf a so ar y mynydd. A os byw ac iach, dwi'n cael y fraint o fod yno eto mewn pythefnos ac ar y Sul pan maen nhw'n dathlu 201 o flynyddoedd. O'n i wedi methu mynd i'r dathliad, y llynedd, ond llawn mor bwysig ydy mod i'n cael cyfle fynd ar gyfer y 201. Ambell i cricedwr, yn y blacio ar ôl sgorio 100 ydy, neu 200, mae wedi cyflawni, ond gobeithio nad felly fydd hi yn so ar y mynydd. Y bydd y teuluoedd ffyddlon iawn sy'n teithio, nifer ohonyn nhw, o Aberystwyth bob Sul rhwng Pasg a Dref y bydden nhw yn parhau. Sôn am mathemategwyr, gael ddeud mae gyda'r brawd yn y cefn, y pennaeth mathemateg, mae yn sylfera nes i fwrw rhywfaint o brentisiaeth. A o'n i'n diolch am yr ymynedd a'r cyfarwyddyd ges i. Wel, cwyn sy'n gen i nesaf, amdano chi. Yn ôl gofynion diogelwch tân, tydi drws capal nag eglwys ddim i gael ei gloi pan mae'n Gwasanaeth. Ond pan oedd y parchedig Eryl Wyn yn pregethu gyda chi diwedd Chwefror, o'n i'n meddwl gan bod minis i tŵan yn cael Gwasanaeth am hynny wedi 9, mae gweinidog ni fel arfer yn gorffan 20 wedi 10 munud i gyrraedd y Crwys i wrando ar fy ffrind coleg. Gyda llaw y 3 ohono ni yn astudio Hebraeg, gorfod, gyda'r Dr Gwilym Jones, siŵr bod wedi bod yma yn y Crwys, yn pregethu. Ac oedd yn rhoi profion berfa Hebraeg i ni bob pythefnos. Ac oedden ni ddim yn edrych ymlaen at ei derbyn yn ôl. A Ifan Allen Piw ddos yn brifathro yn y canolbarth. Yn dweud, Ifan, da iawn, 67. Gwilym, reit dda, ti'n gwella, 60. Eryl, beth ddigwyddodd i ti? 98%. A chi'n deall pam wan, ddoth Eryl yn arbenigwr Hebraeg yr Hen Testament ac yn cael ei gydnabod felly yn ringwladol. A mae'n braf bod chi'n llwyddo i gael ei wasanaeth yma yn y Crwys yn eitha cyson. Fel y dwedes i, bod hi'n Sul agor drysa, a wyddwn nhw ddim, ond dyna'n hestyn ni. Drws. A o'n i'n mynd i ofyn i'r plant, faint o ddrysa maen nhw wedi agor y bore yma, wrth godi, a faint o ddrysa maen nhw wedi cael. O'n i'n mynd i ddweud joc bach wrthyn nhw, yn Saesneg, when is a door not a door? When is a jar? Chi'n deall o? O Iesu'n defnyddio hiwmor, o dim byd mwy doniol i wrandawyr, o dychmygu camel, pam camel o chalwyr Olympia,
bod camel yn mynd trwy creu nodwydd yna. Be di'r drws pwysica yn eich bywyd chi, te? Chi'n wedi cael amser i feddwl. Drws siop? Drws coleg? Rai drysau colega, Rhiannon, ddim yn agored i bawb. Nes di cargrawnt? Rhydychen? Sym gwaneth ydy. Rhydychen. Dwi'n meddwl fydde drws Rhydychen yn agored i rwy'n fel fi, ond i rwy'n llawer mwy garlluog. Mae rai drysau yn hau i ni dyn nhw. Drws y surgery. Mae rai pobl methu cael apwyntiad. Bian. I weld y meddyg. Dwi fyddai'n cnocio drws y deintydd gybwyr. Dim yn edrych ymlaen at hynny. Drws yr ysbyty. Rai yno chi sydd wedi bod yn yr adran brys a Daminia. Gymaint o bobl yn aros, mae'r drws bron ar gau. Fe gofyn ni bod drws ar gau i Joseph a Mair pan ysyn nhw i Bethlehem. Dim lle yn y llety. A glywys ei stori hyfryd ma ar ôl dolyg. Oedd y bachgen 7 oed ma wedi ddewis, oedd mewn ysgol i'r anabl, wedi ddewis i rannu rhan gŵr y llety. Ac oedd wedi bod yn ymarfer ers wythnosa. A'i frawddeg oedd fod i ddeud, there is no room in my inn. Ac oedd wedi dweud, there is no room in my inn. There is no room for you in my inn. Diw. Oedd o'n llefaru'n glir a gyda awdurdod. Ond ar noson y pasiant, Joseph yn curo wrth drws, a'r bachgen bach anwyl yn dweud, there is no room in my inn. There is no room for you in my inn. A cau y drws yn glep, fel oedd o wedi hyfforddi. A Joseph a Mair yn cerdded oddi ar y llwyfan. A dyma'r hogyn bach di niwyd yn dweud, agor y drws, excuse me, if you don't find anywhere, you can stay in my parents' house tonight. Hyfryd ynddi. Di niwyd roedd. You can stay in my parents' house tonight. Oedd o'n barod i agor drws ei gartref, wel, drws cartre ei deulu, beth bynnag. Diolch bod drws y Crwys ar agor. Wrth i rwy'n deithio trwy Gymru, dydau hyn, chi'n gweld a sylweddoli bod drysa llawer o gapeli yn cau neu wedi cau. Sim digon o awydd a dyhead i gadw y drysau ar agor. Ond mae yna drws llawer mwy pwysig yn does na drws adeilad. Pa mor agored yw drysau ein calonau. Mae yna temtasiwn mawr yn does i ni fod yn grefyddol. Y rai o'n ni, dda iawn, a fod yn grefyddol. Yn cofiwch, mae gelynion pennaf Iesu oedd y pobl mwyaf crefyddol i ddydd, y Pharisiaid. Nhw oedd y prif elynion Iesu, y rhai crefyddol, oedd yn cadw at ofynion y gyfraith, chi ddim i achub anifail na iachau person ar y saboth. Dyna'r gyfraith. Crefydd, defod, gofynion i fyddhau. Ond mi nath Iesu a'i ddisgyblion dorri'r gyfraith i ddewig ar saboth.
A bod yn ysbrydol yn llawer mwy pwysig na bod yn grefyddol. Wrth sgwrsio â llawer o bobl di-gapel y dyddiau hyn, maen nhw'n dweud, I'm not religious, but I'm spiritual. Wel, ardderchog. Well, what do you mean by being spiritual? Well, I think I believe in something up there. A mae yna her i chi a fi sydd â dealltwriaeth ehangach, dyfnach efallai o'r Efengyl i rhannu'n profiad gyda nhw. Bod na un yn curo wrthrysa i calonna nhw. Wele, rwy fi yn sefyll wrth y drws ac yn curo, fel nes i mis yn ôl, ond y drws ag o. Dim ond tynnu cwas. Rhyfedd iawn, o'n i'n gadael minisit yn gynnar Sul diwetha a oedd y drws ar glo. Ond mae'n anghyfreithiol. Symboliaeth y beth sy'n gen i wrth gwrs. Ydy drysau'n calonna ni ar glo hyd yn oed pan ydyn ni yma yn y capel wrth orsedd gras. Mae angen hunan asesiad yno ni. A rai o'ch chi sy'n yn athrawon, neu wedi bod yn athrawon, yn gwybod am y pwyslais a roddwyd rhyw 20 mlynedd yn ôl ar hunan werthusiad. Chi'n gorfod cofnodi ar bapur yn ddu a gwyn beth oedd eich cryfdera a'ch gwendidau fel athro. Anodd iawn de. Ac oedd yn talu ffordd bob tro i fod yn hollol onest gan ddibynnu pwy oedd eich prifathro neu'ch prifathrawes chi. Gawn ni barhau felly gyda emyn ardderchog wedi gyfieithu gan Nantlais 797. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu i'm calon i fyw, torrodd gwawr ar fenaid a tebwyd fy rhi, daeth Iesu i'm calon i fyw. 797.
Yn ôl cyd-ymaith caneuon ffydd, fe ysgrifennwyd yr emyn yma gan Rufus MacDaniel ar ôl colli un o'i feibion. Ar ôl ei brofedigaeth, a hynny yn 1914. Ac roedd o'n awyddus i ddweud corsodd angau ei fraw. Os oes rai ono ni, neu ono chi yn ytrach wedi colli plentyn, mae'n brofedigaeth yn o profedigaethau gweitha dwi'n dychmygu mewn bywyd. Sylwch eto ar y geiriau, corsodd angau ei fraw, y mae golau yn y glyn. A'i glyn cysgod angau yw hynny, siŵr y fod. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Cael y cysur a chefnogaeth yn Iesu. Y mae'r llwybr i'r dinas dragwyddol yn wyn, daeth Iesu i'm calon i fyw. Dwi'n meddwl bod pawb o'ch chi wedi cael y daflen ar gefn y llun. Mae yna 2 weddi Celtaidd. Dwi wedi ei haddasu ond ychydig sydd yn eiddo i gasgliad o parchedig John Hughes yn Ynys Môn sydd ar hyn o bryd yn gaeth i'w gartref ar ôl triniaeth, wel, parhad ers 2 flynedd o driniaeth ar gancr. Os hoffech chi ddweud y geiriau sydd ddim yn y print trwm, fyddai'n braf bod hynny yn fynegiad o'n undod ni mewn gweddi. Tyrd ysbryd glân i'n clonau ni. Tyrd megis anadl ein tad. Tyrd ysbryd Iesu yn dylendid. Tyrd dyfroedd bywiol. Tyrd gwynt nerthol. Tyrd y diddanydd. Tyrd megis ein hiriolwr. Tyrd megis ein gobaith am wir gymdeithas ar ysbryd glân. A fe ddarllenau y weddi arall gan Janet Molly. Ysbryd y gwirionedd, na allwn ni na'r byd yn wir dam gyffred. A wneud i plis gyffwrdd a'n calonau a syfrdandod dy ddyfodiad. Llanw ni a gwir ddyhead am dy dangnefedd ysgytwol di. Tania ni a gawydd i lefaru a rhannu dair a ddewid ffrwydrol di trwy ac yn enw yr Iesu yn einiog. Amen. Ac mae'r emyn nesa
yn weddi hefyd am gwmni yr Ysbryd Glân, 571. Tyr d'Ysbryd Glân i'n clona ni a dod o leini nefol, tydi wyt Ysbryd Crys dy ddawn, sydd fawr iawn ar hygorol. Llawenydd, bywyd, cariad pyr, ydyw dy eglur ddoniau. Dod eli yn llygaid felys saint ac enaint un hwynebais. 571. Wel, dwyth yma mewn gwirionedd sydd yn un. Peidiwch â thristáu yr Ysbryd Glân. Mae hwn yn gymaint o hunan werthusiad ac ydy o cyfle yma i rannu gyda chi. Cadw'r drws ar agor i ddylanwada'r Ysbryd Glân. Ers yn blentyn dwi wedi hoffi, fel chitha dwi'n siŵr, y llun yma.
dres sydd ar eich taflen chi. A faswn ni wedi gofyn i'r plant beth sylwch chi ar y drws. Ni'n cofio cael y cwestiwn yn yr ysgol Sul yn Olgarog. Wel, does dim agoriad y tu allan i drws. Dim ond modd ei agor o'r tu fewn. A mae'n siŵr mae dyna yw profiad Cristnogion trwy'r oesoedd. Yda ni'n ymglywed rhyw ffordd neu gilydd a Iesu yn curo wrth rysa ein calonnau. Weithiau yn curo ryd awel, a dega eraill, efallai mewn cyfnod o afiechyd a profedigaeth, pa mae helbulon bywyd yn ein llethu ni, efallai ni mwy tebygol o wrando ar y curo wrth y drws. Ac mae y llun yma gan Helmut Hunt wedi ei sylfaenu ar y geiriau yn Efengil Ioan yr 8fed bennod. Mae fi yw goleini'r byd. Ni bydd neb sy'n fy nhannu ni beth yn rhodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleini'r bywyd. Mewn lluniau eraill ar y we, mi yna mwy o leini ar Iesu na sydd, ond ych chi'n gweld bod yna oleini y tu fewn i'r ystafell. Ac oedd Helmut Hunt wedi peintio hwn yn gynnar 1990, tua diwedd ei fywyd, pan oedd ei olwg o yn Parch. Felly, o ystyried hynny, mae'n dipyn o gyflawniad ac o gamp yn ti i wneud, i beintio'r llun mor drawiadol. Mae yna 3 chopi mae'n debyg ar gael, ond yr un mwyaf ohonyn nhw yn Eglwys St Paul yn Llundain. Ond fe benthygrwyd y llun i fynd â fo bron i bob rhan o'r byd, o leia o fewn yr gymanwlad. Ac felly mae'r llun yma wedi cael ei weld gan miliynau o bobl. Diolch yn te am arlunwyr. Mae'n gweinidog ni, Owen Llyr Evans, yn ymddiddori'n fawr iawn mewn lluniau sy'n cyfleu negesau Cristnogol. Ac mae o'n cynnal cyfarfodydd yn yr wythnos yn ein goleuon ni. Owen, wrth gwrs, wedi cael ei fagu yn Llundain a'i famo, chwarae teg iddi, yn mynd â fo o gylch orielau. Ac felly ers yn blentyn, mae o'n gyfarwydd iawn. Cofiwch emyn elfed, a'i cilio'r wyt o aros Iesu mawr. Fe godaf. Fe godaf ac o goraf i ti nawr, ni chaiff yn halon ddrwg na chwylydd wedd, rwystro fy unig obaith byth am hedd. Mi godaf ac agoraf i ti nawr. O bryd i gilydd, efallai mae'n calonna ni yn caledu. Beth bynnag yw maint sy'n ffyddi. Mae profiadau bywyd yn peri ein calonna ni oeri a chaledu. Ac mae hynny yn ddios yn tristau yr ysbryd glân. Ysbryd y Duw byw. Y neges ma'n llyfr y datguddiad i'r Eglwys yn Laodicea. Wele yr wyf yn sefyll y drws ac yn curo. Os cliw neb yr llais ac agorid y drws, do fi mewn ato a swperaf gyda gef a gynsau gyda minnau. A cyfeithiad Arfon Jones, edrych, dwi yma. Dwi'n sefyll y drws ac yn curo. Os bydd rhywun yn fy lhywed i'n galw ac yn dod i agor y drws, do fi mewn i rannu pryd o fwyd gyda nhw.
cyfeithiad.net. A diolch am hynny. Sut ydych chi'n ymateb i bobl sy'n cyrraedd wrth y drws a chi'n edrych drwy ffenast, chi'n mynd abod nhw? Pan oedden ni'n byw yn Rhodfa, y Colchester, yn aml iawn am ryw reswm, oedden ni'n cael tystion Jehova, neu tystion Yahweh yn cael o heibio. Ers dwi wedi symud ti, dyn nhw'n mynd i bod acw, ers bod nhw wedi rhoi fyny. Dyn ni mos nhw'n dal i ganolbwyntio ar yr ardal yma. Gwerthwyr double grazing wedi gallu bod yn boen. Curo wrth eich drws chi a gofyn os oes diddordeb gyda chi yn y gwydr arbennig. Oes na adegau yn ein bywyd pan ydyn ni wedi bod yn euog o gau drws ein calonau ar y ffydd Gristnogol. Mae llyfr yr actau yn dweud i chi y maraddewid ac eich plant. I ni maraddewid, nid yn unig i'r 12 yn hyfnod Iesu. Yddi yma ydyn ni yn tristau y drindod. Mae sil y drindod yw i ar ôl y sylgwyn. Da ni'n tristau y tad y mab a'r ysbryd glân. Os ydyn ni yn ymateb yn negyddol ac yn aniolchgar i'r cyfle a'r cymeriad i gyfoethogi a dyfnhau ansawdd ein bywyd ysbrydol. Ni'n byw mewn oes hynod o faterol ac efallai mae dipyn o her yw cynnal ysbrydolrwydd yn ein bywyd ni. A hyd yn oed, yr haen ysbrydol angenrheidiol i ddyfodol Eglwys Iesu Grist. Sut dylen ni geisio mesur ansawdd a dyfnder y dimensiwn ysbrydol yn y mywyd i? Mae Iesu yn ein cymell ni i fywyd helaethach. Nid bodolaeth. Mae yna bryder bod gymaint o'n cyd-dinasyddion ni yn bodoli, yn farw yn ysbrydol, wedi cau y drws, yn bodoli yn ytrach na byw, y bywyd helaethach. Ac meddai cyngor Paul i'r Eglwys yn Rhufain, gadewch i Dduw eich trawsffurio. Diar. Ac ar y drws? Ac ar y drws i gael eich newid. Ac efallai bod hwnna'n ddisgrifiad da o un sy'n arddel y ffydd Gristnogol, bod ni'n bobl sy'n fod o'n cael ei newid. Yn bobl sy'n fodlon herio ein rhagdybia, yn rhagdybeithia. Gadewch i Dduw eich trawsffurio trwy adnewyddu eich meddwl, a'ch galluogi i ganfod beth yw ei ewyllys, gwneler dewyllys, yw efallai un o'r rhannau pwysica gweddi'r arglwydd. Gwneler dewyllus. Eich gallu i chi i ganfod beth yw ewyllus, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn olwg Duw. Da ni yn yr emyn wedi cyfeirio at ffrwyth ar ysbryd, seiliedig ar epistol at y Galatiaid. Ffrwyth ar ysbryd yw cariad. Llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd. Dyma llun yna mesur gwir gariad, yn fe?
os da ni wedi ymateb i'r ysbryd, i'r ffrwyth fod yn amlwg yn ein bywyd ni. A fe ddwedodd Iesu wrth ei ddisgyblion a'i ganlwyr, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch chi. Nid yn ôl eich geiriau chi, be chi'n neud yn eich bywyd mwyn eich hun ac mwyn dy gymydog. Goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addwynder, hunan ddisgyblaeth. Wel, mae yna gyfres o bregethau fan hyn. Ond gadewch i ni gyfesu am chydig bach mwy ar agape. Dyna'r gair fydde Iesu wedi ddefnyddio. Cariad Duw tuag at yr anheilwng. Cariad eich chi ddim yn ei heiddi. Cariad eich chi'n gallu brynu. Ond cariad sy'n cael ei gynnig i ni mwyn cynnal a chyfoethogi ein bywyd Cristnogol. Dwi'n mynd yn flynyddol, a diolch am y fraint, i Gellimanwydd, rhyd yma. Fe nhw'n galw Christian Temple. A rhyw 4 blynedd yn ôl o'n i'n cerdded o'r maes parcio. A fe'n amlwg o lan fy ngwys, mod i'n troi fewn i'r capel. A dyma gŵr yn dod atai. Oedd ddim mewn siwt, ond amlwg papur y dysil dan i ysgwydd. A meddwl fo, bore da, cariad. Cyfarchiad ar croeso gorau wedi cael erioed mewn unrhyw capel. Oedd o'n mynegu rhyw, ella, tynnu coes, ond dyna oedd y cyfarchiad, a llai ddim anghofio fo. A swn i wedi hoffi cael sgwrs gyda fo. Hoffi bod wedi defnyddio'r gair cariad, beth bynnag oedd o'n olygu wrth hynny, ond oedd o'n wedi cyfarchu. Yn yma beth oedd fy swyddogaeth i yn y Christian Temple. Ac meddai epistol cyntaf Ioan, gyfeillio'n annwyl, gadewch i ni garu ein gilydd. Tyn ni'n dris clywed am rhwygiadau a thyndra mewn rhai capeli. O Gwnidog yn dweud wrthai bod yn cael trafferth iawn gyda 2 deulu yn ei ofalaeth. Ac oedd y cweryl yn mynd nôl rhyw 80 mlynedd. Y cweryl wedi ei drosglwyddo i'r plant a'r orwynion, a dim maddeuant. Beth yw ystyr addoliad iddyn nhw yn yr un adeilad? Gadewch i ni garu ein gilydd oherwydd beth yw ffynhonnell cariad? Dim yn Sainsbury's na Tesco, na unrhyw le arall. Gadewch i ni garu oherwydd o Dduw y mae cariad. Ac mae pob un sy'n caru wedi eni o Dduw ac yn adnabod Dduw. Cariad yw Dduw. Dduw cariad yw. I ddysgu hwnna swn 2 oed hynny. Dduw cariad yw. A diwynyddiaeth gwych iawn de. Ac mae'r hwn sy'n aros mewn cariad yn aros yn Dduw a Dduw yn aros yn ddau. A meddai epistol Ioan eto, yr ydym ni'n caru am iddo ef yn gyntaf. Am i'r alffa, am i'r crewr ein caru ni. Ac mwyn i ni gael ein caru, mae rhaid i'r galon fod ar agor. A'r galon i'r iddew yn cynrychlu personoliaeth. Eich personoliaeth chi. Sut berson chi'n datblygu i fod mewn bywyd. Mewn gair, y mae ffydd, gobaith, y 3 hyn a'r mwyaf o'r rhain, da ni'n gwybod, yw agape. Rhifed cariad pen Calfaria trwy eglwys ato ef. Rhywbeth sydd i fod i lifo yw cariad. Nid rhywbeth i'w gadw yn rhewgell ein profiadau, ond rhywbeth i'w rannu.
Hed sy'n rhifo fel yr afon. Cariad sy'n rhifo fel yr afon yw un o'r caneuon mwy modern. Dyma gariad fel y moroedd. Tosturiaethau fel y rhi. Diolch, Bant y Celyn. Gwych. Fel y moroedd. Mae'n ddihysbydd. Sym terfyn. A mae yna fwy o fôr nac o dir ar ein planedi. Ticonedd o gared. Yw dderbyn? Yw werthfawrogi. Y mae cariad, meddai'r Rhufeiniad, yn cyflawni holl ofynion y gyfraith. Wel, dwi am stopio fanna. Mae yna fwy ar rhaid ddweud, a llawer mwy y dylem ni ei ddweud. Jes cyfeirio yn gyflym. Y Pab Francis ar ei ymweliad a Brasil chydig yn ôl yn hunan werthuso ei hun fel pab a'i eglwys o filiynau bobl. A dyma ei gyfaddefiad o. A cofiwch, mae pab sy'n dweud hyn. Pab Francis. A diolch amdano. A diolch am ei ddewrder yn ceisio diwygio pethau yn y Vatican. Nid yw'r eglwys bellach yn cynnig unrhyw beth sy'n ystyrlon a phwysig. Pam welis i'r ein? Pab Francis. Mae'r eglwys bellach yn... Nid yw'r eglwys bellach yn cynnig unrhyw beth sy'n synhwyrol a phwysig i'r genedlaeth yma. Mae'r eglwys yn ymddangos yn rhywan. Mae'r eglwys yn ymddangos yn rhy bell o anghenion gwirioneddol pobl. Mae'r eglwys yn ymddangos yn rhy dlawd ac anigonol i ymateb i bryderon a gyfidiau pobl heddiw. Mae'r eglwys yn ymddangos yn rhy oeraidd. Mae'r eglwys yn ymddangos yn rhy fewnblyg o fewn caethiwed ei fframwaith. Wel, bod pabydd yn dweud hynny? Fframwaith catholicaidd? A chi onestrwydd a goroldeb, de? Mae'r eglwys yn ymddangos fel carcharor o fewn ei fformulau haearnaidd. Mae'r byd fe petai wedi gwneud yr eglwys yn grair, yn relic o'r gorffennol. Mae'r eglwys yn ymddangos fel pe bai yn anigonol ac aneffeithiol wrth geisio ateb y cwestiynau sy'n codi y meddyliau pobl. Mae'r eglwys yn ymddangos fel petai yn llwyddo i gyfathrebu â phobl yn ei plentyndod, a diolch am ei magwraeth, ond dim mor llwyddiannus wrth iddynt dyfu fyny. Pedwch 6% mae'n debyg yn ôl y cyfrifiad diwetha o bobl Cymru sy'n arddel y ffydd. Llai na hanner ein poblogaeth. A rhyw 5% o'r rheini sydd wedi mynychu neu mynd i fynychu oedfa yn Nghymru heddiw. 5 o bob 100. Mae'r di-rywiad yn syfrdanol. Ers i fi gael fordeinio ar yr hanner can mlynedd diwetha, o capeli, nid bod nifer mor bwysig hynny, ansawdd ydy'r peth mwyaf pwysig yn fe. Capeli lle fi sy'n gwasanaethu fel myfyriwr wedi cael. Drysa wedi cael. Gymaint o golled i'r gymdeithas yn fe. Dim man cwrdd iddyn nhw gael ei ysbrydoli. Y wynllan wen a roed ein gofal ni. Mae cyfrifoldeb gyda chi, mae cyfrifoldeb gen i. Rhag bod y gwyn yn troi yn sur. A pobl wedi colli blas ar wyn y cymundeb. A mae'r emyn ola yn weddi am adferiad i Gymru. Y rhif ydy 594. A diolch i ti, Rhiannon. Emyn gan H.D. Jacob, 594. O naddo'r nefol wen sy'n chwythu eto, fel byn y dyddiau gynt trwy'r gwlad yn rhithraf, mae o wedi chwythu trwy Gymru. Y diwygiadau da ni wedi cael ein benithio mor hael.
trwy'n gwlad yn rhithro, neu siglo muriau'r tŷ, a phlygu dynion cry, o, dyed o ddifri, mae'n hen bryd i ni ei deimlo. 594. Arglwydd Dionys a Thrigarog, maddau ni heddiw, os ydym wedi cael drws ein calonau, a drws ein meddwl i ddylanwad dylan ysbryd yn ein bywyd. I ti giro a chiro a thrisdau. Helpa ni i ailagor y drws mewn ffydd gobaith a chariad, wrth i ni ymadael a'n gilydd trwy ddrws y lle hwn, sydd mor annwyl a phwysig yn ein bywyd. A thangnefau Duw yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwo ein calonau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu o'r funud hon, hyd derfyn ein pererindod yno ti. Amen.